Orèng adu'aaghi orèng matè ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dhâbuna ulama, tojjhuwânna bâdâ tello'. Ada orang meninggal dunia, èdu'aaghi, ètahlilin, èsalameddhin, èyaholen, sateng-bhuntenna tojjhuwân ka'dinto ada tiga. Sè biyasana tojjhuwân ka'dinto èmaos ketika pembacaan khususan, otabâ èmaos ketika du'a. Biyasana bâdâ dhâbu sanèka. Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim. Ala annallaha an yaghfira lahum. Sè partama, kalabân tojjhuwân ma'lè sè sèdhâ èsapora dhusana. Sè nomer dua, wa yu'li darajatihim. Bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ sè sèdhâ dâri tempat sè saè, èyallè ka tempat sè langkong saè polè. Sè nomer tello', wa yu'idu alaina min barakatihim. Sè nomer tello' tojjhuwân ma'lè aghili barokana dâ' kaulâ ajunan sè atahlilin, sè adu'aaghi. Tello' nèka bi' dhân kaulâ èbahas sèttong-sèttong, marè èbahas kaulâ mah molèya. Sampèyan jhâ' molè padâ. Pon, yang pertama, ala annallaha an yaghfira lahum, kalabân tojjhuwân orèng sè sèdhâ ka'dinto èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa mè' saka'dinto, Bapak Ibu hadirin? Kaulâ sareng ajunan ka'dinto manossa biyasa, ka'dinto matè pastè ngèbâ dhusa. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Coma bâdâ ca'èpon ulama carana mon orèng terro sèdhâ ta' ngèbâ dhusa, nèka bâdâ carana. Èkabâlâ'â napa bhunten? Bâgi ta' setuju, bâgi nèka bâdâ gitu. Pasèra orèng sè kalimat terakhir sebelum sèdhâ, lèsanna sempat adhâbu, "La ilaha illallah," maka orèng ka'dinto bhâkal matè tanpa ngèbâ dhusa. Dhâddhi, ca'èpon ulama, orèng sè sèdhâ asango la ilaha illallah, sesuai hadis baginda Rasul, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Orèng mon sampè' matè pas kalimat terakhir sè kalowar dâri lèsan la ilaha illallah, orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ. Ca'èpon ulama, sadhâjâ dhusana èsapora. Hatta minal kabair, sekalipun dhusa ka'dinto termasuk dhusa rajâ, sè penting adhâbu la ilaha illallah, maka bhâkal èsapora dhusana. Dhing berkongan pas ngoca', "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' ghâllu èko." Ghu'-lagghu' kapan matè pas ngoca' la ilaha illallah, ta' bisa, Ka'. Ulama nèka adhâbu, "Matan nas ala ma ash." Manossa nèka bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Mon biyasana adzikir, insyaallah kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân adzikir. Amin. Mon biyasana ta' adzikir, insyaallah ya bhunten. Mangkana ghellâ' kalabân Kè Hasan Rasyidi kan èpimpin, "La ilaha illallah, alaiha nahya wa alaiha namut, wa biha nub'atsu insyaallah minal aminin." Ketika adhâbu nèka, ka atè nèka pakhusu', niyattaghi, "Ya Allah, jhâ' palpasaghi la ilaha illallah dâri lèsan ketika kaulâ ajunan ngadhep dâ' Ghustè Allah." Mangkana ketika tahlil nèka, sè saè kadhi ghellâ', enta' èpatè'è. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nèka sè palèng saè. Dhâbuna Al-Habib Abdullah Al-Haddad, mon bâdâ orèng adzikir la ilaha illallah, ngèpatè'è nèka ta' patè bhâghus. Dhâddhi kadhi ghellâ' ka sè saè, enta' matè. Karna terkadang kaulâ mangghi mon ro' tempat laèn, ngèpatè'è. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Salasa nèka terkadang ghi' mentar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpèna malaèkat ghâghâr. Santa' ghâllu. Bâdâ sè terkadang lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Can malaèkat cè' papiyara colong, jâ. Lah, orang yang dengan kalimat la ilaha illallah ka'dinto sèdhâ, maka bhâkal èsapora sadhâjâ dhusana. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, jhâ' kaloppaè talqin, "La ilaha illallah." Sedekah. Ngghi? Bâdâ sè ajâwâb, "Ta', mon ètalqin bân la ilaha illallah nèka lanjhâng ghâllu, tako' ghântengngan dhâggi' pas pegghâ' matè kafir." Dhâbuna Asy-Syaikh Ismail Osman Azzan Al-Yamani, Al-Maliki, Al-Makki nèka menyatakan, mon bâdâ orèng sèdhâ'â adhâbu la ilaha illallah, ghân partengnga'an ngoca' pas pegghâ', maka ètolès asango la ilaha illallah secara samporna. Lho, kan ta' marè ghellâ', makè ta' marè jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyambut ngadâ' ghâllu. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ jhâ' rebbhu' laèn, ghi. Jhâ' nèng-kèrèng durjân. Dhâ' Durjân nèka mon bâdâ rèng matè, bânnè ètalkèn la ilaha illallah, ètalkèn kalabân lafaz Allah ètto. Bhunten ta' kalèro. Kèng sè èpakon bi' Kanjeng Nabi kalabân la ilaha illallah. Kèng Durjân la kadhung ta' osom. Sala sanèka èpakajâ. Sala èpakajâ ghi' ètekkettaghi ka kopèngnga orèng sè matèya. Saarè samalem ta' ambu sakalè. Ontong sè matèya ta' enga'. Jhâ' enga' èghârâ ma' kodhung ajâ. Durjân, Bu, èngghi. Sala laguna pas laguna bânnèya. Allah. Allah. Napa-napa polè sè matèya jhâ' ghulâ bârâs ngèdingngaghi marèngès. Dhâ' nèka ta' kodhu li-bâli, Ka'. Sanèka nèka, la ilaha illallah. Pas sè sèdhâ'â bibir ta' aghuli, kèng jhilâna aghuli akeldher. Nèka nonjhu'aghi orèng nèka noro' bunte'. Èpakon jhâ' talkèn kèya kopèng, nèka ambu padâ. Mangkana kahebatanna kalimat la ilaha illallah nèka ta' osa maghuli bibir, cokop jhilâ tok bisa adhâbu la ilaha illallah. Dhâddhi mon la jhilâ noro' bunte', ambuwâghi kopèng, ta' osa talkèn. Pas maca'aghi Yasin, kèyaèpon Ibnu Katsir, nazalat alaihir rahmah. Pas maca'aghi Ar-Ra'du, nèka ghâmpang kalowar nyabâ. Dhâddhi mon la jhilâ nèka aghuli torot, bânnè pas saarè samalem pas ambu sakalè. Allah. Amolè sobbhu sampè' asar ta' ambu, kapan asar ngara lesso, pas ngoca' ambu ghântè, Bu, apa ta' lem matè? Mon ta' lem matè, cekkel, Bu. Malè-malè. Èghântè bi' embu, embu andi' lagu sè nyarèngan polè. Ah? Ah? Dhâddhi mon kèna 50 kalè, Bu, ngencat bân mè-kemmèlè. Lah, orang yang kalimat terakhir la ilaha illallah. Paling pengen lè, ya. Sapa ora wis makason, ya. Ora dina iki mending pengajian mak dia tengel di semak. Maka èjamin bhâkal maso' sowarghâ mandhâr teppa' ka kaulâ ajunan. Amin. Amin. Allahumma. Ah, bâdâ sè ngoca', "Nyaman kana' dina mayu ta' osa abhâjâng, ta' osa apasa. La adântè' la ilaha illallah ta' èpangghi, Ka'. Bi-lebbi matè ngarè' bâli', adhu, jhâ' rèng ta' sakè' matè. Asaka' robbhu, ngghi." Adhu, marèngès ngarè' bâli', ghâjâ' sakejjhâ' matè, compo' nèka tèghâ ta' ènyamaè panyakèt corona, ènyamaè panyakèt korena. Jhâ' perroma sakè'. Perroma nèka bâdâ rèng sakè', sampè' bâdâ ngoca' è compo', "Popong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang." Alhamdulillah, kaulâ marè majâr dâ' adâ'. Apa jhâ' ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr, atè, Bu. Bhunten, mandhâr ta' èteppan lagi, ya. Amin. Sè songkan mandhâr dhuliyâ bârâs. Amin. Sè ghi' ta' songkan mandhâr terros ta' songkana. Sè la sèdhâ du'aaghi mandhâr husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ sè bâdâna mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Apa kalakon ta' matè? Tèdungnga. Iyâ, mon sajjhâm nyaman tèdung. Mon sampè' dumalem, bâjâ bu ta' sèdhâ, jhâ' lesso makè tèdung mon sampè' abit. Èngghi. Èngghi, mon ghi' omor 30 makè ta' matè padâ. Ghighi ghi' cokop, bhâdhân ghi' sehat. Ko' sapè tel-potel, ko' ajâm èwol-sowol, omor 120 apa kalako? Èko TV mata rabu. Ghighi karè duwâ'. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, bâdâ polè, kèng ta' nèng kè' tettel jiyâ. Ghighi polè. Napè kalako omor 120? Kaulâ nèka andi' tatangghâ è compo' omor 140. Bân ngatèla' orèng matè, bocah. Waduh, bilâng ko' sè noro' ajiyâ. Kakè mè' terro matè arapa, Bah? Nyambi, Cong. Orèng matè ta' kèna tana, Cong. Ta' kèna bâjâ, Cong. Nyaman ko' ngèdingngaghi radio, ko'. Lha, mon bâktèna tadâ', Pak. Iyâ, mellè, iyâ, ko' ta' bâdâ rèng ajhuwâl. Ngara nyangghuy kobhurraghi kabellighâ. Ongghuwân kèng matè, bi' bâri' teppa' corona nèka noro' rombongan ghi. Noro' matè ghi. Tèghâ terro, èkèr-pèkkèr bi' kaulâ èngghi. Apa kalako, Ka', mon ta' matè, Ka'? Napa kalako, terro? Amin ya polè. Adâ' setrum, apa adâ' setrum? Ayo, adâ' setrum. Kan lèkè makè berkongan, mon omor 50, mesti lakè' ta' lènangghâr sè binè' è dâpor. Mè' alaèn lakè', Pak, aduh, mon la towa adâ' bâdhina, Cong. Mè' ta' la apolong, Pak, makè apolong adâ' remma', ana'. Ta' apolong, Pak, la apolong, ku ta' la amadâ' remma' dhibi'. Bâdhina nyambi, ta' bisa, Cong. Orèng mon la towa jâ kerso. Kerso dâ' remma, Pak? Iyâ, jâ ta' maso'. Jâ ghellâ' ta' tao, kakè. Sambilân èkènèng neng-enneng, ra, la berkat jadi Covid kakang. Sampun dâggi' kandhâna rèng towa, ya. Lagi, manossa. Pernah diberi saya tak ngètèk, Kak. Aduh, ya Allah, sakejjhâ' matè, jârèya matè, jârèya matè, kapan kè' cètak diri mellè bhegghel. Arapa tako' matè? Ghulâ enga' ka dhâbuna ulama, ulama adhâbu sanèka, "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum ka kaum sè laèn bâdâ faidana. Ngghi. Lambâ' taon 99, Kak. Lambâ' taon 99, ngghi. Ngghi, ngghi. Lambâ' taon 99 nèka orèng adzikkèr nèka ta' bu-ambu ka Pangèran. Èngghi. Dan ghulâ enga' persis, lampu masih belum masuk desa. Mikrofon ngangghuy aki è attas nèka corong lambâ'. Zaman ghi' kona lampu èttèng, lampu omplong. Mangkana mon lambâ' nèka ngajhi, abit. Arapa? Karna sambi ngajhi bâdâ jhâjhâlân lèbât, ètono ya empa'. Nah, kadhâng masopona nèka. Nèka jhâjhâlân bâgi jhârring bânnya' abit. Ghulâ, lo' ngaku atondus. Sè ghulâ ngodâ, ghulâ kalahiran taon 90, omor 13 taon. Itu bocah cerita keluar kabbhi. Nanti mon sampè' yabi tao satoron, tak cèthèk di atas mari. Oke, terus kelakon. Ya, sini, kepidato mon bâdâ saguli, entar ka saguli, kan? Tak kira jendeng guli. Oke, terus kelakon, Ustaz. Pon bâli polè, sponsor lèbât. Dhimèn taon 99, Bu, kembhuk nè, ka mosolla ta' ghi, Bu? Napa sè èbâca? Catatan Al-Imamul Jalil Abdurrahman At-Taibah, "Tsumma arudduhu minal 'arsy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. Ngghi. Kè'-lakè' ka masjid, napa sè èbâca? Burdah. Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minadh dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha, wa rusuli Imam Makhdumin ala khadami. Taon 99, taon 2000, mulai TV maso' dhisa. Bânnya' 2002 orèng andi' HP, burdâ'ân èlang, dibâ'ân ta' osom. Alhamdulillah, 2021 tabânnè panyakèt corona, bânnè karo ka masjid, makè kaèmbong paoncoran maca burda. Ghi napa ghi? Ghi. Karo Bhângkalan ka Songennep kaulâ ollè sekitar 15 arè. Mobil maso'a ka jhâlân poros nèka ta' bisa. Wah, ngèbâ oncor tèghâ atos-atos. Apa ca'na kaulâ? Ternyata burda sè èbâca è embong. Nè'-binè' bâdâ bun adâ', kè'-lakè' bâdâ è bun budi. Kaulâ mèkkèr è dâlem mobil, nyamanna burdâ'ân sanèka nè ca'na kaulâ. Colo' ka burda, mata ka tongkèng. Oh, jhâ' rèngana burdâ'ân, pas kalambhiyân kek-mekkek. Èpasekken lèjèng ghibâ burdâ'ân. Sè ngangghuy bâk semmo lempo, lèbur, rèng. Pala tao lontong bânnya' ghâllu bellessa. Aleddu' ka attas, aleddu' ka èrèng. Jhâ' kaulâ sè è dâlem mobil kèr-pèkkèran, kaulâ jhâ' toronna kèya, jhâ'. Apa jhâ' kaulâ rèpot è dâlem mobil, mella' padhâng bengkong kèya. Meddhem bân sopir tako' kèng tabrak bengkong. Kèr-pèkkèr kaulâ, kaulâ jhâ' nyalè, penyuluwet, èpèkkèr polè, èman karè bâdâ ta' jhâ'. Ya, ghellâ' ka ghellâ'. Apa jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bis syahwah." Mon lan-jhâlân ka naraka nèka napso pastè senneng. Èngghi napa èngghi? Padâ lèbur kabbhi, mon bâdâ sè ngoca' ta' lèbur, naghi vaksin sampèyan. Sara berarti. Dhâddhi, kalabân bâdâna panyakèt, kaulâ bân sampèyan mangkèn di khomsatun apal kabbhi, burdah èbâca polè. Dibâ'ân la molaè bâdâ è maos, mandhâr ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin. Amin. Mangkana ca'èpon Gus Dur, orèng nèka mon la ka Allah nèka akantèng, mon la ka Allah adzikir. Kadhi napa ca'èpon Gus Dur? Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, sabar narimo najan pas-pasan. Kabeh tinakdir saking Pangeran. Arapa mè' kennong? Ta' ngartè. Lagi guru nèka ta' ngartè, sam. Oh, iyâ, padâ. Dhâddhi, mangkè ghulâ nyangko orèng Jhâbâ, jhâ' ghulâ padâ Bhângkalan bi' sampèyan. Jhâ' ghulâ dhi Durjan. Kèng orèng ta' parcajâ mon èkoca' dhi Durjan, polana mowana nga' rèng Arab. shalli ala Muhammad. Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa bengkongan sanèka. Orèng nèka mon la adzikir ka Allah, mon la kalawan Allah, manossa nèka aghâteng tiap arè, sèyang malem, maka odi'ing nyaman, rassana tennang, manteppa atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma, sanajjhân odi' pas-pasan. Bânnè mas-pas tabunan, bânnè. Sakabbhiyânna nèka takdirra Pangèran. Sakabbhiyânna nèka takdirra Pangèran. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy wad darajati. Athfatan ya ghiratal alami, ya Uhailal judi wal karami. Judi wal karami. Pon, lè ta' terlalu lanjhâng sè nyèmpang ghâllu. Nèka sè partama. Napa sè partama? Tojjhuwânna adu'aaghi orèng sèdhâ nèka. Kaloppaè. Cè' lè buru ngajhi dinna', tapi ghi' ta' toron la èlang kabbhi. Sè partama, ala annallaha ayyaghfira lahum, orèng matè nèka mon ètahlili. Iyâ, polè kadhi mangkèn, maka sadhâjâ dhusana orèng sè sèdhâ ka'dinto èsapora sareng Allah. Amin, Allahumma. Amin. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Mangkèna padâ bân ghunong dhusana orèng ghentèng, parajâi dhusana, kèng ketika sèdhâ bi' na' potona ètahlilin, iyâ polè padâ bân mangkèn, maka sadhâjâ dhusa ka'dinto èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin. Lebbi-lebbi padâ bân ghellâ' èkèrèmè ghânjhârân. Mangkana sènga' jhâ' kaloppaè, mon ngaghungè bângaseppo sèdhâ, sènga' rebbhâi, sènga' kèrèmè Yasin, sènga' kèrèmè Fatihah, akholèn, salameddhin, sampè' orèng lambâ' nèka adhâbu, "Cong, sènga' mon malem Jum'at, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowar aèng, rebbhâi rèng towana, mon bâdâ tamoy lèbât ambu ngampong abhâjâng teppa' ka malem Jum'at, dhuli pakalowar aèng." Na', pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi, yâ, ko'. Sè lekko jâ kopi, Bu. Sè ennèng nèka. Ibu sè lekko tadâ', makè sè ennèng ènom. Lalu bagaimana dengan orang yang menyatakan bahwa ghânjhârân ta' bisa dâpa' èkèrèmmaghi ka dâlem kobhur? Kan bâdâ mangkèn è Bhângkalan. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè kasokanna tahlil, bâdâ sè ta' kasokan. Yâ, pon kaulâ ta' osa atokar masalah nèka, tahlil kasokan yâ atorè atahlil. Sè ta' kasokan dhigghâl ta' osa atahlil. Èngghi. Sè penting, umpama ta' kasokan atahlil, ta' osa nyala'aghi kaulâ bân sampèyan sè ngolè sè atahlilin. Kadhigghâl pal ta' kasokan yâ atorè neng è compo'. Sè kasokan atahlil, atahlil ka kanto. Molè dhâggi' sè atahlil ollè berkat, berkatta bhenten sè ta' atahlil, kan nyaman. Cè' mangkèn marghâ tahlil nèka èkatokar, marghâ tarawih sèttong tarawih bâllu', sèttong 20 atokar. Kakè tarawih bârâmpa, Ka'? 20. Sènga' kalèro, yâ. 20 jâ Sayyidina Umar, mon hadis Siti Aisyah jâ bâllu'. Sènga' sala kakè 20. Jâwâb, Ka', mon bâdâ sè adhâbu sanèka, enjâ', Lè', ta' pa-apa, Lè'. Ko' atarawih 20, padâ budiyân sè bhendher bâllu' nyaman engko' ollè soso' 12, ko'. Ta' osa atokar masalah nèka, sè ta' akonot atokar bân sè akonot. Sè akonot atokar bân sè akonot sebelum ruku'. Sè akonot sebelum ruku' bâdâ hadis. Sè ta' akonot bâdâ hadis. Sè akonot bâdâ hadis. Dhâddhi bhendher kabbhi, sè ta' bhendher nèka sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Èngghi napa èngghi? Kalau cuma masalah furu' iyâ ta' osa katokar kaulâ bân sampèyan. Islam nèka ta' kodhu padâ. Bân ketika ta' padâ ta' kodhu naraka. Ghânèka, "Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar." Kapan tadâ' è zaman Kanjeng Nabi bid'ah, kapan bid'ah maso' naraka. Sè ta' onèng jâ' holan nèka bid'ah. Jâ' makè Ahlus Sunnah wal Jamaah onèng jâ' nèka bid'ah. Namun Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka èbâgi duwâ', bâdâ bid'ah bhâghus, bâdâ bid'ah jhubâ'. Nèka ijmalan, secara tafsil, secara rinci, bid'ah nèka bâdâ empa'. Bâdâ bid'ah nèka wajib, tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi, bid'ah kèng wajib hokomma. Napa? Pembukuan Al-Qur'an yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi ta' pernah abukuwaghi Al-Qur'an, kèng ulama sepakat nèka bid'ah sè wajib, jâ' sakènga Qur'an ta' èbukuwaghi, ta' kèra dâpa' kabârâkongan. Bâdâ bid'ah nèka sonnat, Sè èmaksod sunnat nèka bânnè èkalako Kanjeng Nabi, tapè èanjurraghi èkalako bi' kaulâ ajunan. Ponapa contona? Abângon pondhuk pesantren, abângon madrasah. È kamma bâdâ hadis Kanjeng Nabi abângon pondhuk. Kèng sayangnga mangkèn ulama sè adhâbu bid'ah nèka padâ andi' pondhuk. Mungkin kaulâ nèka RTN kabbhi, ya, makè mobil apa tujuan kabelli onta bhâi. Mangkana kaulâ bi' sampèyan ta' osa atokar masalah ka'dinto. Sè kasokan atahlil bhendher, sè ta' atahlil, sè tarawih bâllu' bhendher, sè ta' tarawih, ca'na sapa bhendher ta' tarawih? Ta' tarawih 20 bhendher, sè bâllu'. Islam nèka bâdâ bi' tanang nèka, ta' kodhu padâ la, Ka'. Imam Syafi'i berguru kepada Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi, muridnya An-Nu'man bin Sabit atau Al-Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i berguru kepada Al-Imam Malik bin Amir bin Asim, Imam Maliki. Imam Syafi'i andi' morèd nyamana Imam Ahmad bin Hambal. Empa' nèka pendapat tadâ' padâ. Dhâddhi, mon èsoro padâ mangkèn padâ bi' tanang nèka, la kaulâ serrèng ngabâlâ, Islam nèka padâ bi' tanang, ghârighi' nèka ta' padâ, tapè justru polana ta' padâ fungsina ghântheng. Mon pas kodhu padâ, toman mèkkèr kaulâ bân sampèyan, mon pas lèma' nèka pol-empol kabbhi, Ka'. Èghâbây apa, nè? Neggu' ko-sako ta' sekken polana dâ'-pandâ'ân. Èpangompa ta' ollè bânnya' nasè'. Bi' Allah èpa ta' padâ, nèka bâdâ fungsina, ta' osa patang co-kocowan. Pol-empol, makè dâ'-pandâ', jhâ' co-koco. Anapa? Karna nèka tugas sè molja. Untuk sèra? Untuk kèyaè, ya. Mon bâdâ kèyaè atanya, "Kabungka' ka' kamma, Dra?" "Kebun Tèmor, Kèyaè." Nèka makè lajân jhâ' bâdâ kèyaè. Bâdâ kèyaè atanya, "Jheddhing kamma?" "Ka bârâ', Kèyaè." Iki pas maso' ghâllu. Mon ta' èpongka' bân takkè, takkè bi' kèyaè. Ada fungsinya masing-masing. Nèka beddhu sakanca'an. Sè lajân è tengnga nèka, untuk mènthèk cèthèk, mon dâ' sè tengnga bu bisa. Anèka, tenang sello' nèka. Sè nè'-kènè' nè' jhâ' co-koco, noddu ta' bisa. Coma makè nè'-kènè' jhâ' co-koco, anapa? Mon èlong ghâtel nèka sè mangkat. Makè untuk kèyaè jhâ' bâgi ka èlong, ghurbeng èlong ka kèyaè. Sanèka Islam nèka. Torè kabbhi kaulâ bân sampèyan atarètan, jhâ' sampè' marghâ ghârâ-ghârâ sakonè' kaulâ bân sampèyan nèka ta' akor, padahal sè èbahas nèka bhender-bhender. Sè penting bhungkana padâ, syahadat, sholat, zakat, pasa, haji, tarètan kaulâ bân sampèyan. Jelas, èngghi? Sè kamma sè bhender, bhender kabbhi. Sè kasokan atahlil bhender, sè ta' atahlil bhender. Jelas, èngghi? Pon, nèka sè partama, Bu. Dhâddhi sè partama, ala annallaha an yaghfira lahu. Tojjhuwân tahlil kadhi mangkèn nèka kèng untuk nyo'onnaghi sapora orèng sè sèdhâ, sehingga orèng sè sèdhâ mon la èdu'aaghi kadhi nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, makè dhusana padâ bân ghunong, fayughfaru lahum bidu'ail ahya, èsapora sadhâjâ bângasepona ajunan mangkèn sè ampon sèdhâ, ghârâ-ghârâ ghi' bhuru èkèrèmè ghânjhârân tahlil bân ènyo'onnaghi sapora, ampon èsapora sadhâjâ dhusana. Amin. Amin, dâ' iyâ. Amin. Oh, èwa du'aaghi cengngeng. Coba karè ngapa dinna', ya? Jhâ' la berkatan di tong èdhâng. Amin, Allahumma. Amin. Yang nomor dua, ponapa tojjhuwânna haul, ponapa tojjhuwânna tahlil? Sè nomor dua, wa yu'li darajatihim, untuk ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè sèdhâ. Sè sèdhâ nèka la ta' andi' dhusa. Mè' ètahlilin, ma'lè kennengnganna è sowarghâ, ma'lè ngallè ka tempat sowarghâ sè tèngghiyân, è alam barzah, è raudhatun min riyadil jinan, è kebbhunan sowarghâ è alam barzah ngallè ka tempat sè tèngghiyân polè. Pasèra contona? Sanèka. È Bârkongân mon bâdâ na'-kana' kènè' adhingghâl omor, bi' rèng seppona ètahlili napa ta' ètahlili? Ètahlili. Bâdâ sè ètahlili sèttong tello' pètto', bâdâ sè ètahlili pèttong arè pèttong malem. Tatangghâ wah ngoca', "Ka', mè' ètahlili ana'na kakè, Ka', jhâ' ana'na kakè ta' andi' dhusa." Nyambit rèng towana. Dinah, Lè', kèng lèsa kapèkkèran. Tang ana' rè ta' kèra mènta sangkolan tana ka engko' budiyân. Mangkana engko' pon kasempadhân arabât, satèya èpolaagina. Torè. Na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ bingkèngan. Karna sowarghâ nèka èssèna duwâ'. Pasèra èssèna sowarghâ? Sè partama, hurul ain. Pasèra hurul ain? Hurul ain nèka bidadari sowarghâ, parabân sowarghâ. Enga' napa? È dâlem kètab èsebbhuttaghi, jhâ' sakènga obu'na bidadari sèttong èpapaddhâng ka rèng Bârkongân, rèng Bârkongân sè andi' binè èkaloppaè binèna sakèng dhâri ghântengnga obu'. Kèng pas enga' apa artèna bidadari? Ta' onèng, Ka', makè ghulâ padâ penasaran kèya. Mala Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon sampè' sakèng dhâri konèngnga bidadari, sakèng dhâri bersèna, bidadari nèka sampè' ngaradhâng." Bidadari nèka mon adhâ'âr aèng, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng. Adhu, mon pas è Bârkongân bâdâ aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajâ. Dhâddhi sè partama, hurul ain, ka'dinto èssèna sowarghâ. Sè nomer duwâ', pasèra èssèna sowarghâ? Wildan. Pasèra wildan nèka? Setiap na'-kana' kènè' sè matè, ca'èpon ulama, hatta minal kuffar, sampè' na'-kana' ana' kènè' sè matè dâri orèng kafir, kor matè ghi' kènè', ghi' ta' mukallaf, nèka langsung dhâddhi wildan, dhâddhi na'-kana' kènè' è sowarghâ. Nèka amaèn, maèn dâ'-sidâ', maèn pentèng, maèn bal-balan, maèn kasti, maèn con-merconan. Ta' onèng napa bâdâ mercon napa enten sowarghâ, ta' onèng. Karna mon bâdâ mercon sè nyomeddhâ ghi' ka naraka dhâggi'. Dhâddhi bidadari bân wildan na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ. Lho, mè' èyapolè na'-kana' kènè'? Mon na'-kana' kènè' èyapolè, nèka bânnè onto' anyo'onnaghi sapora na'-kana' kènè', tapè onto' ngangka' dârâjhâddhâ na'-kana' kènè' dâ' ka sowarghâ sè lebbi tèngghi. Ketika na'-kana' kènè' sowarghâna sajân tèngghi, maka rèng towa sowarghâna tèngghi kèya. Anapa? Karna na'-kana' kènè' nèka wildan nèka ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ mon rèng seppo duwâ'ân ta' èbhâkta ka sowarghâ. Bâdâ sèttong hadis, Bapak Ibu hadirin, sahabat Rasulullah ka'dinto wafat pottrana. Sahabat nèka sossa talèbât. Anapa? Andi' ana' kènè' pa' bur-lebur, pa' ser-nèser atinggal omor. Sakèng dâri sossana, sampè' neng-enneng kadhibi', ta' nyaman adhâ'âr, ibadah ta' juntrong, Kanjeng Nabi pas entar ngoman. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk." Kakè ta' sennengnga, yâ, mon budiyân kakè jâ lèbât è akhèrat è bâng-labângnga sowarghâ. Kakè bi' ana'na bhâkal èambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Ana'na sè kènè' sè matè ta' kèra maso' ka sowarghâ mon kakè rèng towa duwâ'ân ta' èghibâ maso' ka sowarghâ sakalè. Artèna napa? Na'-kana' kènè' nèka mon sè dhâggi' kènè' nèka kèng tandhâ rèng towana bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Mangkana mon sampèyan andi' pottra, pa' pottrana atinggal omor ghi' kènè', pasadar, Bu, paikhlas, paridho, pasabbhâr. Insyaallah ka'dinto tandhâ kèng sampèyan budiyân èghibâ bi' ana' ka sowarghâ jhughân. Yâ sampèyan sè andi' na'-kana' kènè' ta' matè, dina ana'na jhâ' cekkel. Yâ bhender yâ, gini bertahan sè pas ngen-kangen tang ana' bâllu' ghu matè sakalè. Mala sè pangenna mon ro-soro ampo alabân sè patènè. Karna ana' sè ta' sèdhâ, kadhi mangkèn pas adu'aaghi bângaseppona padâ ghibâ ka sowarghâ jhughân. Amin, Allahumma. Amin. Pon, nèka sè nomer sèttong. Dhâddhi na'-kana' kènè' ka'dinto ètakdiri bânnè onto' anyo'onnaghi sapora, tapè onto' ngangka' dârâjhât. Wa yu'li darajatihim. Èangka' bi' Allah pan-bârâmpan dârâjhât orèng sè sèdhâ. Tamaso' hal ka'dinto na'-kana' kènè'. Pasèra polè? Bhuju'. Mangkèn bhuju' bindhâng nè. Èngghi. Bhuju' bindhâng nèka mè' èyaholè bân taon. Pola kèng andi' dhusa. Bhunten, Ka'. Nèka mon andi' dhusa lo' dhâddhi bhuju'. Kana' ènyamaè bhuju' polana dhusana ampon tadâ'. Jelas, èngghi? Nèka kala ènyamaè bhuju' ampon èsapora sadhâjâ dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bhuju' nèka tadâ' dhusana ampon. Mè' èyaholè bân taon. Ngaholè bhuju' bindhâng bânnè onto' anyo'onnaghi sapora bhuju', tapè onto' ngangka' dârâjhâddhâ bhuju' dâ' ka tempat sè langkong tèngghi. Ketika bhuju' nèka sowarghâna tèngghi, maka kaulâ bân panjhennengngan bingkèngan sowarghâna padâ tèngghi. Mè' bisa? Karna setiap na' poto ka'dinto kor noro' lalampana bhuju', bi' bhuju' bhâkal èghibâ ka sowarghâ. Ca'èpon pasèra? Allah sè adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman, alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Orèng-orèng sè iman ka Allah, pasèra? Bhuju' bindhâng. "Wattaba'athum dzurriyyatuhum," bi' na' potona pas ètoro' bunte' lakona bhuju'. Lambâ' bhuju' ahli sodako, kaulâ bân sampèyan ahli sodako. Amin, Allahumma. Amin. Langkong-langkong mangkèn maso' ka Muharram, tangghâl 10 Muharram bâdâ jâtèman. Aberri' napa ta' aberri'? Insyaallah. Aberri' napa ta' aberri'? Nyombang napa ta' nyombang? Jhâ' nèng-jhârèng durunjân, sala ta' nyombang ka panggung entar kèya ka attas. Coba ka attas sè ngosar obung dhâgghâ èpasalbut obung jâtèman. Sala ta' aberri' entar atanya, "Embu'ung marè alakè, yâ?" Durjân, durjân, mon è kanto tadâ', ngghi. Adâ' bidhâna. Mampu bâdâ pembangunan jhâlân, bisa nyombang-nyombang setiap jhâlân èangghuy, maka kaulâ bân sampèyan ghânjhârân aghili. Bâdâ pembangunan masjid, mampu nyombang, nyombang setiap masjid èangghuy ghânjhârânna aghili. Bân orèng mon nyombang ka masjid nèka bingkèngan è alam mahsyar bhâkal nompa'a masjid neng Shiratal Mustaqim. Orèng sè akurban nompa' sapè, kaulâ bân sampèyan ta' akurban pola toman nyombang ka masjid, mandhâr nompa'a masjid. Amin. Amin. Neng-neng è bun dimmana, tergantung sombhânganna. Mon nyombang 1 juta neng paimaman bun adâ'. Mon 500 neng bun tengnga, pang-tapangan. Mon nyombang 100 nyandhâr è bâng-labâng bun tèmorra. Mon nyombhâng 20.000, akantèng ka pang-pang è lowar. Mon nyombhâng 2.000 rowa, neng-neng dhâ-kondhâng buwâ bâbâ, nyè. Masjiddhâ mangkat, orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Bhunten, Ka'. Ta' kodhu bânnya' nyombhâng nèka, samampu, ta' ènggi? Karna al-mu'ta nèka bi qadril mu'ti, paparèng nèka èokor kamampuna sè aberri'. Bâdâ orèng nyombhâng ka masjid 10 juta, sampèyan nyombhâng neng 2.000, kamma bânnya'? Bânnya'an 10 juta mon pèssèna. Kèng mon ghânjhârânna bisa saja bânnya'an 2.000. Sampèyan nyombhâng 2.000, èyessa'an pèssèna karè 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Dhâddhi mon èbâghi 2.000, saparo arta sè èpakalowar. Sementara sè aberri' 10 juta pèssèna ghi' karè 3 M. Mending 3 M, Ka'? Mon kabelli cendol ngambâng bârkongan. Dhâddhi aberri' 10 juta karè 3 M, aberri' 2.000 pèssèna karè 4.000, kamma bânnya'? Ghi' bânnya'an sè aberri' 2.000. Mangkana mon ka masjid jhâ' nya'-bânnya' aberri' 2.000. Naga bhâi dhâddhi jadi malaikat malè papiya. Mampu bânnya', bânnya', mampu sakonè', sakonè' ta' napa. Bân makè ta' aberri', belum tentu cerrè'. Lambâ' nèka ta' kodhu aberri', makè ta' aberri' engko' kèng ta' andi', kèng jhâ' andi' engko' nyombhâng nèka lambâ'. Bân makè aberri' belum tentu dhâddhi ghânjhârân, karna tergantung niyatta. Kan terkadang bâdâ pengumuman nèka. Pengumuman, pengumuman. Sumbangan minggu kemarin masjid 500.000 dari Bapak Hasan. È bâbâ paha poto, ajâ kana' èkabâlâ Hasan nèko. Orèng mon nyombhâng nyamana èkabâlâ, jâ ta' ikhlas kèng terro èyaloma orèng nèko. Sumbangan yang kedua, 300.000 dari Bapak Abdullah. Ajâ nyamana èkabâlâ polè Abdullah nèko. Pokok mon nyamana èsebbhut kèng terro èyaloma, jâ ta' ikhlas. Sumbangan yang ketiga, 20.000 dari hamba Allah yang tidak mau disebut namanya. Ah, jâ kana', ajâ sè bhender jâ kana'. Nyamana ta' èkabâlâ hamba Allah nèko. Ajiyâ yâ teppa' berarti kèng ikhlas lo' terro èyaloma orèng. Ajiyâ kènèng tèndhâ kana', tao jâ' kana' sapa tang kakè. Ajiyâ engko' sè 20. Lotto'an bân sè 500 ghellâ', oh, iyâ. Salaèn 20.000. Di Berkongan. Para kakè, Bapak Ibu hadirin. Oke. Ngèrèng lalangkona bhuju' nèka sè penting ètoro' kalabân iman kaulâ ajunan bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Lambâ' bhuju' ahli jâgâ malem, kaulâ bân ajunan jâgâ malem kèya. Insyaallah mon Berkongan jâgâ malem kabbhi. Amin. Amin. Mangkana sapè. Yâ, pola mangkana sapè, Pak, binar sè lakè' jâgâ, gugur dut sarong, jâgâ, Kak, jâgâ, jâgâ. Insyaallah jâgâ ongghu. Tao apana sè jâgâ. Ayo, mon jâgâ lo atahajjud, atahajjud marè. Èngghi, ètoro'. Dhimèn bhuju' atarakat, atarakat. Karna mangkèn sanèka, mangkèn nèka zaman bân zaman lambâ' nèka laèn, sara èngghi napa èngghi? Dari semua apapun mangkèn nèka ampon ta' padâ. Dhimèn mè' dhâddhi bhuju'. Tor kadhâng èlmona sakonè', kèng coma ngastètè orèng lambâ'. Ka ghuru, tè-ngatè ajâgâ akhlak, ka rèng towa sopan, lèbât nyèddhi orèng aghâlânon, èngghi napa èngghi? Mangkèn kan ghâlânon ta' patè osom ra dengan mangkèn, èngghi? Ta' osom, anapa? Karna asepèdaan. Dut, kok. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa osom ghâlânon mangkèn? Adâ. Mangkèn nèka, toju' apolong orèng, ta' biyasa dengan. Anapa? HP-na sè èdhâr. Makana dhâbuna Al-Habib Umar bin Hafid, "Al-gharib ba'id, al-ba'id gharib." Sè semma' dhâddhi jhâu, sè jhâu dhâddhi semma'. Katello sampèyan bân majâdin, ghu bâdâ sè akandhâ sakalè, ding èkala' HP-na. Sèttonga, ding èkala' kèya. Sajjhâm neng-enneng, ta' adâ kandhâ sakalè. Sè jhâu èkandhâi, sè semma' ta' ènagrèna. Sudah mulai adab. Akhlak nèka mangkèn mulai èlang. Asalaman, bu, heboh mon na'-kana' mangkèn asalaman. Cè' compo' na'-kana' asalaman, pan asalaman pas èsabâ' ka dâri, dâri. Bânnè asalaman mon èbâ' ka dâri, bâdâ sè cong-sala'an polè, èsabâ' ka pèpèna. Asalaman pas èsabâ' ka pèpèna. Kan mon dimma cangkul. È compo', è compo', mon è kanto ngoca'-ngoca' tako' è mbâ' molèna ghulâ. Mangkana ghulâ nèka andi' ponakan, ghulâ ponakan nèka mon asalaman ka ghulâ, pas asalaman èsabâ' ka dârina. Èro salaman polè, cecca dhika èro. Bânnè kèng terro èalem ka ghulâ, napa faèdana bi' ponakan nè'-kènè' ghulâ èalem, èsalamè? Kèng ngajhâri ponakan nèka lho, ma' lè ta' man-toman. Mon ètorot kabiyasaan sampè' ka rèng laèn, asalaman, pas èbâ' ka dârina, èsabâ' ka pèpèna sè. Jelas èngghi? Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ma' lè nèka ta' obâ tradisi Madhurâ. Madhurâ nèka bâlâmbâ terkenal luar biasa, Bu. Èngghi, Ka'. Tong-sèttongnga tempat è dhunnya nèka, dâri Dungkè' bun bâreng sampè' ka Songennep, dâri Ujung Piring sampè' Songennep, sè Islam 100% nèka coma Madhurâ. Tiap roma sèttong langghâr, coma Madhurâ. È kamma tempat laèn bâdâ sèttong roma sèttong langghâr? Madhurâ sèttong roma sèttong langghâr, sèttong roma sèttong langghâr. Yâ tao apa kennengnga bhâjâng, apa kennengnga lajângan. Sè penting kan tiap roma andi' langghâr iki. Mangkana mon ka rèng Madhurâ nèka sampè' mangkèn bi' Allah èjâgâ. Èjâgâ ghârâ-ghârâ PPKM nèka masjid èkoncè, Ka'. Èkoncè. Èjâgâ nèka lho. Masjid paghâr è lowar, masjid ditutup sementara untuk umum. È kamma è Madhurâ bâdâ masjid paghâr èkoncè? Adâ'. Cè' masjid tadâ' paghâr. Èkoncè labângnga, labângnga tadâ'. Mangkana mon pas nutup masjid Madhurâ, makè polisina bingung. Mangkana polisi nèka kalabân rèng Madhurâ nèka sè ta' bisa. Tangki. Ya, mbak Suramadu. Mau ke mana, Pak? Mau ke Surabaya. Bawa surat vaksin? Ta' ngèbâ, Pak. Surat swab? Ta' ngèbâ. Avaksin ghâllu, Pak. Pas ètanya'aghi dâ' rèng Madhurâ, "Sampèyan marè avaksin, Pak?" Nangka polisina. "Sudah, Pak." "È kemma soratta?" "Ada di kantor." Padâ ta' andi' cècèr è roma. Wah, kuwat mon ka rèng Madhurâ. Ètangkèn lampu mèra, sala ta' Herman goncèng tello'. Lampu mèra, pas atolè-atolè tadâ' orèng, ngarabâs rèng Madhurâ. Pas bi' polisi dâlem kantor, prit, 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 prit. "Minggir, Mas, minggir, minggir. Sampèyan ta' onèng tata cara sepedaan, ghi?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra ta' ollè narabâs kecuali ambulan?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' è kanto lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' ghi' bhuru lampu mèra tempona odi'?" "Onèng, Pak." "Mè' narabâs, Mas?" "Jhâ' ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak." Ayo, bâdâ dâ' remma mon dâ' iyâ. Napa-napa polè è Madhurâ, jhâ' è Mekka rèng Madhurâ nèka mennang. Rèng Madhurâ è Mekka pas juwâlân kaos, ya tentu ghuna pas èberri' bacaan, "Dijamin tidak luntur." Mellè kabbhi orèng. Apa dikombali seminggu pas tal-talan kombali. Paèn tadi sampèyan kurang ajar padâ Indonesia nakal-nakal. Arapa, Mas? Anèka bâdâ bacaan dijamin tidak luntur, billahi, Pak, atal-talan palèng kombol. Sabbhâr, Mas. Sampèyan ta' ngartè, è kanto nèka bânnè berkongan, è kanto nèka Saudi Arabia. Anapa? Saudi Arabia nèka mon ca-maca tolèsan bânnè dâri kacèr ka kanan, ètoro' dâri kanan ka kacèr. Nah, terus, nèka bânnè dijamin tidak luntur, tapè luntur tidak dijamin. Kèng sokkor dhâddhi rèng Madhurâ sampèyan. Ta' toman kala'an rèng Madhurâ nèka. Kaulâ serrèng ngabâlâ, Cèna nèka ekonomina mengglobal. Banyak negara-negara sè kala ka Cèna. Sampè' Indonesia nèka otangnga bânnya' ka Cèna. Kèng mon rèng Madhurâ ka Cèna nèka ta' kala, pagghun mennang. Karena slogannya, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Èngghi. Cèna ekonomina luar biasa, perdagangan bebas di dunia dikuasai Cina. Rèng Madhurâ, orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Dhi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân, ghulâ mon entar ka Bhângkalan, bâdâ Cèna mokka' tokona emmas cè' rajâna, selangkah lebih maju di depannya. Rèng Madhurâ ngampar ghâddhâng juwâlân kacang. Orèng mellè HP bân emmas, "Kacang, Na', kacang, kacang." Kèr-pèkkèr ongghu, orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Tangki. Èngghi. Nèka sè mokka' toko nèka per taon polowan juta, mon sè Madhurâ gratis. Apana sè temane kontrakan sè pan marè ghâddhâng èghibâ molè bân. Terro orèng Madhurâ sè sanèka, mangkana torè mangkèn Madhurâ nèka pertahankan, ngghi. Mangkèn la molaè bânnya' aobâ, torè pabâli ka sè asal polè, tata krama sè kènè' ka sè towa'an, santrè ka ghuru, ana' ka rèng seppo sabâdâ'ân. Mandhâr Allah pagghun èjâgâ, karna Madhurâ terkenal saèna molaè lambâ' èngghi. Masalah kèng zaman aobâ, taon 90 la èkabâlâ jhâ' zaman aobâ lambâ'. Jhâ' lambâ' tèghâ bâdâ lagu sanèka. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran. Wahai pemuda-pemudi, sambutlah tahun 2000 penuh semangat, dengan penuh keterampilan serta ilmu dan iman, serta ilmu dan iman. Kèng mon terrossaghi nyambu orkes dhâggi'. Bâ lambâ' nèka taon 90, ghulâ ghi' kènè' lambâ'. Mangkèn pagghun kènè'. Bâca ghellâ' la, engko' sè kènè' karo orèng ngettok. Terakhir, sè nomer tello', ponapa tojjhuwân tahlil nèka? "Wa yu'idu alaina min barakatihim", ma'na barokana aghili. Ngghi. Pasèra nèka sè èmaksod? Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi èkhosos bân ètahdid, èkèrèmè du'a, bânnè untuk nyapora dhusa. Kanjeng Nabi ta' andi' dhusa. Bânnè untuk ngangka' dârâjhât è sowarghâ. Tadâ' sowarghâ sè lebbi tèngghi dâri sowarghâna Kanjeng Nabi. Mè' èkhosos dâ'-adâ', mè' èdu'aaghi èkèrèmè ghânjhârân Kanjeng Nabi. Wa yu'idu alaina min barakatihim, kèng parlo barokahna sè aghili dâri Kanjeng Nabi dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâddhi tello' nèka tojjhuna. Ala annallaha ayyaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim. Èsapora dhusana. Sè nomer duwâ', untuk ngangka' dârâjhât ka sè lebbi tèngghi. Sè nomer tello', kèng parlo barokahna aghili. Insyaallah, malem mangkèn Bapak Sajuki sareng Ibu Fatimah bân sadhâjâ ajunan sè hadir, sadhâjâ bângaseppowan sareng Allah èsapora dhusana. Bân insyaallah, kaulâ sareng ajunan akadhi dhâbuna Allah, karna ampon kè'-nyalèkè' ka Bhuju' Bindhâng, ma'-masemma' nyambhung talè dâ' Bhuju' Bindhâng. Insyaallah, kaulâ ajunan bingkèngan èpasalamet èghibâ bi' Bhuju' Bindhâng ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin. Bân mandhâr barokahna para bhuju', barokahna para ulama, para masyayikh, Ghustè Kanjeng Nabi aghili dâ' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng saè, salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Amin. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto kèran sè bisa èatorraghi. Aslina terro èpasamporna'a, èngkèn kaulâ ghi' andi' janjiyan bân orèng laèn.